Sumaya po mag-avail po kang Novena booklet po. Available po sa souvenir shop po. Nuestra Señora de Salvacion Novena po. Novena po. Matindog po ka, boss. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Pagsulsulnin kasalan. Kagurangnan kong Heso Kristo, Diyos na totoo asin tao man na totoo. Kagibo asin kagtubos niya mo, nagsusulsul akong gayo nin tudok na pagsulsol nin pagkakasala ko sa imo. Huli kang sinanlitan na pagka-Diyos mo, asin huli ta namumutan ta ika urug sa gabos. Kaya naguholaw na ako nin totoong pagholaw na dai na pagkasala liwat, asin nin paglikay kuman sa mga pag-alaman. Asin gabos na pagkakasala ko sa imo. Naguholaw man ako nin pagkumpisal, asin pag-utob kuman sa mga penitensya na itutugon sa ko, nin pagkukumpisalan kong padi. Tara kagurangnan kong Diyos, idinudulot ko sa imo ang buhay asin ang mga gibo ko, pati ang mga sakit ko. Tabayad ko iyan kan mga kasaalan ko. Gabos asin nananarig na gayo ako pagkaherak mong daing kasagkoran. Ta ipapatawad mo sa ko iyan. Huli kan mahal mong dugo, patin kan pagkagadan mo sa krus. Asin itatao mo sa ko ang mahal na grasya mo, na iyo kung ikakalikay sa marahot, asin papagdanayon ko sa maray, sagkod sa pagkagadan ko. Amen. Himno. Bukahon mo, Senyor Diyos, ang nguso niya mo gabos, sa pag-umaw mi sa pagbantog, kanyaran mong nangungurog, at puso mi hugasan man kandigtang mga kasalan. Anhuna-huna siring man, sa gibong may pag-alaman. Asin papaglaadon mo ang puso nin mga tao, sa pagkamuot sa imo kan pangajinin rosaryo. Kan maliputok mong ina, si Birhen Santa Maria, asin papagkanigo ang madaog ang pag-agaha. Ang samuyang pag-apod sa imong aking si Jesus, sa atubang umabantog sa gabos pang mga santos. Huling kasantos-santosan, ang aki mo sinanglitan, pagka-Diyos kasaruman, nin Espiritu Santong mahal. Kamong mga nabubuhay, asin nagahari man sagkod sa daing kapinunan, asin daing katapusan. Pamibi sa gabos na aldaw, maluhod po. O daing kasagkoran na ilaw, ama kakan ikaduwang persona, ilaw na sinanglitan, sinasamba ko sa bilog na kapakumbabaan, asin pinapasalamatan minindaing katapusan. Huli kan pagwaras mo, patin pagbugtak kay Maria, na totoong ginibong mo sa pinagkakaniguan na kamahalan. Liwanag asin kahalangkawan sa pagkainang totoo kan bugtong mong aki. Ina, kasantosan, asin bantog na esposa kan Espiritu Santo. Magdalita ka, mahal na Reyna, na ipagwaras mo sa imong mga biyaya, asin kahirakan mo man ang mga parakasala. Tanganing makabalik sa grasya nin kagurangnan tang Diyos. Tanganing iyong magdanay sa mo sa pagkagadan. Kahirakan mo man ang mga nagsasamba sa anito, asin mga erehiyas na nagpapakamidbid kan totoong karahayan, patin ikakaherak mo sa muya, ang samong hinahagad ka ining nobena, kung magkakanigo sa mahal na Diyos, asin sa galang na makuri sa imo. Amen. Dalit. O malindigon na prinsesa, aki ka Diyos, Ama, pinagpataratarakan ni Gabriel pagsugua, ang aking bugtong kan Diyos sa imong tulak, nag-erok, pinili kang pinaurog sa mga babae gabos. Pag umawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, asin ang Diyos Espiritu Santo. Siring ka itong pag-umaw, ngunyan asin sa buhay na daing kasagkuran. Amen. O kabanal-banaling Birhen Maria, mantang ika, ang pinagkakanigo na ina kan Aki kan Diyos, na daing kasagkuran, na itao mo sa mo ang pagkamidbid asin kaliwanagan, na kinaliwanag mo sa bilog na kalangitan.
Nagngangayo-ngayo kami sa imo, napaliwanagan man kami ngunya na buhay pa, asin sa oras nin sa mong pagkagadan. Asin tawan mo kami nin bagsik na sukat, ikatumang niya mo sa mga kaiwal nin sa mong kalag. Tanganing day kami mapanguyog o madayaan kan sa indang mga pagsugot, asin magsarig iraray ang samong pagtupod sa mahal na Diyos, asin pagkamuot sa imo. Amen. Tara Maria, pano kanin grasya, an kagurang ng tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. O palada na Maria, esposa kan Espiritu Santo, pinagpataratara ni Simeon asin ni Ana, inuumaw kang daing siring kan mga pastores sa Belen, malinaw urog sa salming an sa imong pagkabirhen, pag-umawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, asin ang Diyos Espiritu Santo. Siring ka itong pag-umaw ngunyan asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. O kagurang nanyamong kasanto-santosan na Birhen Maria, pinili ka ng Diyos na daing kasagkoran, nakikimahera kami sa imo na daing mo kami suhayan sa oras nin sa mong pagkagadaan, na iparayo mo sa mo ang tibaan ng kapangyarihan nin sa mong kaiwal. Amen. Tara Maria, pano kanin grasya, ang kaguranan tang Diyos yaon sa imo. Pinurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. O ina kan Diyos, aki, babaeng urog kabini, paggalang man ibinati ni Isabel si Mungani, ika urog kapaladan sa gabos kaining kinaban, pinili ka na iigdan kan aki kan Diyos na mahal. Pag-umawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, asin ang Diyos Espiritu Santo. Siring ka itong pag-umaw ngunyan asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. O Birhen Maria, huli tayo ka ang piniling esposa na namumutan ka ni Espiritu Santo, asin ta pinakapano ka nin grasya, siring man nakahirakan mo sa oras nin sa muyang pagkagadan, na iwaras sa kalagnya mo ang mga mahamison na pagkamuot, tanganing humamis sa samo ang tibaan ng mga sakit digdi sa daga. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. O simbahan na mapalad ni Santissima Trinidad, ilaw ka na maliwanag, ilawi ang sa mong kalag, ika ang ilaw, ina ko, paliwanagi kan grasya mo ang puso nin mga tao, butunga na mapas sa imo. Pamibi sa ikawalong aldaw. O bulan na magayon, o inang kabanal-banalan, kahirakan mo kami na magdanay ngunyan sa muyaan masarig mong pag-ampon, asin pagtabang. Magdalita ka ngani, maugayon na kagurangnan, na paragunon mo at sa mong paghulaw, na dain na kami magkasala liwat, ninhuli sa imong pagkamaheherakon, asin magdanay giraray sa kabanalan ang sambuyang mga gibo, tanganing malinig sa mong buot, asin ang hinahagad niya mo kaining nobena, kun bagaigo sa mahamison mong buot, asin kamurawayan kan sa mong kalag. Amen. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kanin grasya, ang kaguranan tang Diyos yaon sa imo.
Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Pag-umawo ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, asin ang Diyos Espiritu Santo. Siring ka itong pag-umaw, ngunyan asin sa uhay na daing kasagkoran. Amen. Matindog po. Gozos kin Nuestra Señora de Salvación, ang simbag po kan gabos, ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Birhen ninang mapag-ampon mga aki mo agawon, napaalaw na sumirong, magdalita mong lilingyon, ilaw mo ang linalaom sa sakit si mong surugon. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw ka sa kalangitan nin Angeles kabanal-banalan, sa mabagsikon mong ngaran, an impyerno tinatakigan, minasarig ang kinaban sa pagsurog mo, pagtabang. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kang panoonin grasya, burabod na pararanga, apostoles, patriarkas, gabusi mo na ginhawa, ngaran mo abdon misa na pagtabang mo nakikita. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kang panoonin bagsik kan ehersito sa langit, an impyerno an impieles, sindagabos na nanakig, masabi ang si imong bagsik, urog na sa nananarig. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kang nakakabangraw sa lawod nin kadagatan, ang tawong nangagsasakay kunyaon sa kahandalan, umapod si imong pagtabang, daing liwag maaagaw. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kanin mga kastilyo, ang pagsurog pagtabang mo, ang nakakakusog na gayo urog na sa mga deboto, an umapod kan ngaran mo daing anggad maaano. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kang nakakaagaw sa gabos na pag-alaman, urog pa sa kabuyuan, masabi ang si imong ngaran, makakaligtas giraray minsan ang napapandungan. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw ka sa puso nin tawo na namumuot sa imo. Harigi kang gapong gayo na minsan suway sa imo, magbabalik na totoo kung pagsurog kan ngaran mo. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilawi kun sa imong banraw, kaming mga makasalan, kan si mong manto sang kuban, hari tuguting masuhay, kundi umibang mag-omaw duman sa kamurawayan. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilawi kan si imong pag-ampon asin pagkamaherakon, magdalitang pagdanayon, taiyuming linalaom. Ang bagsik nin Diyos na poon na sa gabos para ampon. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Antipona. Santa Maria, tabangi ang mga kaherak-herak, surugaan mga maluya, rangahan mga nagtatangis, pamibian ang banwaan, ampunaan kapadean, damugan mga babaeng deboto sa imo, asinan sa imong tabang, mamamatean kagabos na nag-aaral sa imo. Tugote akong makapag-umaw sa imo, Birhen de Salvacion. Tawan sa mo ang bagsik laban sa samong mga kaiwal. Mamibi kita. Kagurangnan, warasan sa imong mga surugoon, ang danay na karahayan sa hawak, asin sa kalag. Sa tabang ni Maria, Birhen de Salvacion, ina ni Kristo, ina kan Diyos, makaligtas manlugod kami sa kasakitan, ngunya na panahon, asin makamtan mi ang kaugmahan na daing kasagkoran, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Gawin in pagdusay, Birhen inang mapag-ampon, ina kan Diyos, pinangidam daing kasalan, katabang sa pagtubos kan kinaban, 12 na taon na ikaw uya sa muya. Kami nagpapasalamat sa day mabilang na mga milagro para sa karahayan kan sa mong mga kalag na iwinaras mo sa mo. Punay ka apodon asin arangon mi sa ngaran na Birhen de Salvacion. Idinudusay mi sa imo at bilog ming buhay, sa diri mo kami. Buot niya ming magdanay na sa diri mo sagkod paman.
Pano kaning grasya, asin kagayonan, ikaan panalmingan nin sa mong mga pamilya. Halea sa samuyang mga banwaan, ang mga maraot na gibukan demonyo, asin gibuhaan sa muruna na paraiso nin kabanalan na Kristiyano, sa irarumkan sa imong pag-ampon, buot ming magdanay sa samong mga harong, ang pagkaminuotan nin mga mag-ago, an edukasyon Kristiyano nin mga aki, an espiritu, aning pamibi, asin gibong herak. sa kapwa. Kami gabos, danay na dumulog sa imo, asin nangangako na nahaleon may anuman na laban sa tugo ni Diyos, urog na ang kontra sa matrimonyo Kristiyano. Suruga, asin ampuna ang mga pamayukan simbahan, asin ang mga namamahala kan banwaan. Likayan sa kasalan, asin karatan, ang gabos niya mong katuod, asin mga pinagkakautangan ni buot, sangkubikan sa imong manto ang samong banwaan, asin papagdanaya sa katanosan, asin katuninungan. Bendisyon ang samong mga rugaring, ang gabos niya mong paginguwa, ang samong kabuludan, asin kabasan, ang samong mga tinanom na ginikanan nin samong kabuhayan, sa bagsikan sa imong tabang, pamibi asin pagsurog, magdanay lugod kami sa pagkabuot asin paglingkod sa imo, para sa kamurawayan ka nama, kaibakan aki asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahari, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sangaran ka nama asin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Diyos, marahin hapon sa indong mga tugang. Ang misa po niya tungunyan, may dulot pa sa salamat kan mga minasunod. Casa Veramor, Luis Alfuente, Mr. and Mrs. Nelson and Maria Teresa Nulial and family, Ruben Leona and family, Abachi family, Mr. and Mrs. Salvador Balion, Mr. Errol Sabanal and family, Farida Brundial and family, Balion family, Hinko family, Maria Chihano Moralio Umbeo and family, Mr. and Mrs. Enroy Paru, Mr. and Mrs. Eric Sar Siminiano, Rosica Blasco Cirillo and family, Josefina Ripamba Bitago and family, Susana Sarte, for the gift of life of Roy Paro, Divine Mercy Daraga, John Kenneth Andis, Emily Nod and family, Tubong Banwa family, Norma Pertes, Mr. and Mrs. Marvin Octavo, Mr. and Mrs. Lolita Sakayan and family, Sharon Baraquer and family, Emelita Vibnar and family, Dona Solano and family, Roberto Bercasio, Sheila May Sardiño, Mr. and Mrs. Mark Mapula and family, Jerome de Ocaresa and family, Lani Acoyado, Julio Cesar Yocarisa, and Peter Ralya. Petition for healing and recovery of Dialing Contigno Montalvo, Vicente Cope, Oscar Fideris, Merna Atos, Nelson Atos, Loresto family, Maria Yvette Aga. Special intention
of Mr. Andoy and Mrs. Arlen Mancera and family, Heidi Palya, Leonilyn Ralya. Sa tukma na isabay sa pagpamibi, ang mga kalag ni Elena, Edwin, Jose, Elizabeth, Reyes, Eduardo, Renato, Lea, Sam, Romeo, Helen, Pantaleon, asin si Estela. Sa gabos man ng mga kalag dulot ni Mary and Hans Emmanuel and Maren Minya and Peter Ralya. Ngunya na aldaw, igwa kitang individual sponsors. Chuna Trinidad, Rosario Cular, Mr. and Mrs. Ili Lirida and family, Maricel Cultivo, Sinaida Trinidad, Flora Nacor, Vilma Butin, Sara Celendro, Risa Coderes, Abigail Convencido, Asuncion Colina, Matthew Lucena, Silendunya Cuerdo, Francia and Jomar family, Godofredo Clerigo and family, Ted Bongon and Braulio Clerigo, Giselle Comida and family, Tereseta Tan, Marlene Medrana, Jasmine Colina, Janice Borbor, Lourdes Elementary School, teaching and non-teaching personnel.
Diyos, maray na hapon po sa inyong kabos, mga tugang. Ngunyan, yaon kita sa ikawalong aldaw kang misa nobinaryo para sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion. Matindog po ang gabos sa pagpuan kang banal na misa. Kaugmahan na daing makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahalin, kung kami sa imo napuli. Kung aning pagtiripon, ni mga magturugang sa imong harong, kag tumod na mo lugod magrarom, ikaandam na kami ako. Kauban na daing makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tao. Kauban na daing makakahalin, kami sa imo inapuli. Punan niya to ang selebrasyon sa ngaran kanama kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Yesu Kristo kagurang nanta ang pagkamuot kan Dios asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang nagkakatiripon kita sa harong kan satuyang ina. Hagadon niya to sa satuyang mamumuto na Dios na iwaras sa satuya ang mga biyaya na satuyang kinakaipuhan, urog ng gayo ang biyaya nin katuninongan. Lugod sa tabang asin man pamibi kan satuyang mahal na ina, Nuestra Señora di Salvacion, makamta niya to ang satuyang mga hinahagad sa satuyang mamumuton na ama. Ngunyan mga tugang, tanganing magkanigo kitang makisumaro sa banal na selebrasyon sa tuya pong romdomon asin pagmunduan ang sa tong mga kasalam. Sa kapakumbabaan, sarabay po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tuga, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ko. Kaya nangangadsi ako kay Santa Maria, danay na Birhen, Sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng Diyos. Maherak malugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tuyang mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoram. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin
asin sa taga-katuninungan sa mga taong marahayang buod. Inuumaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli ka ang dakula mong kamuramayan. Kagurang na Diyos sa deng langit nun, Diyos sa mga kakaman. Kagurang na kibugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, hakikat naman. Ikaw na nagpapala ng mga kasalanan, kang kinapal na heragi kami. Ikaw na nagpapala kan mga kasalan, kan kinaban, buwan sa mong pakibaheran. Ikaw na nagtutukaw sa toka naman, kaharaki kami. Dahil kasanan banal, kasanan kagurangan, kasanan urot, kahalangkan. Yesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kang Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagpili kay Santa Mariang Virhen, ina kan paraligtas, nangungurog sa kapakumbabaan asin kadukhaan, warasa namimibi kami na kaming nagsusunod kan sayang mga paarog, makautob nin paggalang sa imo sa tunay na pagtubod, asin bilog na maglaom sa imong kaligtasan. Uli kay Jesucristo ang kagurang ninyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Enot na babasahon, pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Magiging bantog sinda sa tahaw nin mga nasyon, ang gabos makahiling sa inda, makakaaram na sinda, ang banwaan na sa kong binibindisyonan. Nag-uugma ang Jerusalem, huli kan ginibo nin kagurangnan. Nakakaagid siya sa sarong nubya, na nakagubing nin pangkasal. Ginugubingan siya nin Diyos, nin gubing, nin kaligtasan, sa kapangganahan. Siring na mabuswak, saka matalubo ang banhi, siring man ang paraligtas nin kagurangnan, Diyos na sa iyang banwaan, sa iyang uumawon, siya kan gabos na nasyon, tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial ang simbag po kan gabos, umawon ang ngaran nin kagurangnan, sagkod paman. Umawon ang ngaranin kagurangnan, sagkod paman. Umawon ang kagurangnan, kamong mga surugoon nin kagurangnan, umawon nindoan sa iyan ngaran, umawon ang ngaran nin kagurangnan, ngunyan asin sagkod paman. Umawon ang ngaranin kagurangnan, sagkod paman. Pon sa sirangan, sagkod sa sulnupan,
Pagumawon ang ngaraning kagurangnan, halangkaw sa gabos na nasyon, an kagurangnan, halangkaw sa kalangitan, an sa iyang kamurawayan. Umawon ang ngaranin kagurangnan, sagkod paman. Sisay ang makakaarog sa kagurangnan na sa tuyang Diyos, na nag-eerok sa kaitaasan, na nagdudungaw sa langit, asin sa daga. Umawon ang ngaranin kagurangnan, sagkod paman. Hali sa alpog, binabangon niyan ang dukha. Hali sa basurahan, binabangon niyan mga daing sukat. Tanganing patukawon, kay bakan mga prinsipe kan sa iyang banwaan. Umawon ang ngaranin kagurangnan, sagkod paman. Matindupan gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Taon-taon minaduman sa Jerusalem ang mga magurang ni Jesus para sa piyesta nin Paskwa. Kandusing taon na si Jesus, nagduman sinda siring sa dating ginibo ninda. Pakatapos kan piyesta, nagbaklay sinda papuli, alagad nagpawalat si Jesus sa Jerusalem na daiaram kan sa iyang magurang sa paghuna na kaiba si Jesus kan grupo. Nagpadago sinda sa pagbaklay sa bilog na aldaw. Dangan, hinanap ninda siya duman sa saindang kadugo asin mga kamidbid. Kanday ninda siya nakua, nagbalik sinda sa Jerusalem sa paghanap sa iya. Kan ikatulong aldaw, nakuha ninda siya sa laog kan templo, nagtutukaw kaiba kan mga paratukdo. Naghihinanyog siya saka naghahapot sa inda. An gabos na nakadangog sa iya, nagngalas kan sa iyang pagkasabot asin mga simbag. Nagngalas man an sa iyang mga magurang kan mahiling siya, kaya tinaraman siya kan sa iyang ina. Aki, daw siring an ginibo mo sa mo, hadit na ako, asin an sa imong ama sa pagparahanap sa imo. Sinabihan niya sinda, daw inahanap nindo ako, dahil nindo aram na kaipuhan na sa harong ako kan sa kong ama, alagad dahil ninda nasabutan ang sinabi niya sa inda. Uminiba sa inda si Jesus sa Nazaret, asin naging makinuyog-kuyog siya sa inda. Ang gabos na ini rinimpus kan sa iyang ina sa puso niya. Nagtalubo si Jesus asin nagdagdagan sa iyang kadunungan. Nawilihan siya ni Dios asin kan mga tao. Mga tugang, an marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Matuko. Father Luigi, asin man po ang mga pag-iribang padi kang Servants of Charity. Father Sherwin, asin po sa gabos ng mga devotos, kan Diyos nonin pagkaherak sa Indo po gabos, Diyos maray na pagkahapon po sa Indo gabos mga tugang.
ikawalong aldaw kan sa tuyang misa novenaryo sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora di Salvacion. Asin mga tugang magayon nagawi, napadagos kitang minauli sa harong kan sa tuyang ina. Magayon nagawi na minasungko sa harong kan sa tuyang namumuta na ina. Nasiring nagayo, mga tugang, sa tahaw kan sa tuyang mga kapagalan, sa tahaw kan kapungawan, asin siring man mga pagbalo sa ibabaw kan kinaba na ini, padagos kitang pinapagirumdom kan sa tuyang taon-taon na pinagigibo na may harong ang ina na pwede kitang magpahingalo, pwede kitang mag-usip, pwede kita mga tugang magpahayahay. Dahil ang ina padagos naghahalat sa satuya. Mga tugang magayunon baga po nakitang mga taga-dioceses nin Legazpi, padagos na midbid, asin padagos na minasungko sa satuyang namumutan na ina. Pinapagirumdom kita na may ina kita na lalayaban, may ina kita na lalambingan, may ina kita na pwedeng ranihan. Si Nuestra Señora di Salvacion. Kaya sa dakula mga tugang na kaugmahan, sarabay kitang magkurahaw, Viva la Virgen! Viva! Igurutom na ini, na mga divine mercy. Sa giraray sa dakulang kaugmahan, sarabay po kitang magkurahaw, magsamba sa mahal na Diyos, sa paagi kan sa iyang mahal na ina. Viva la Virgen! Bakong nagkaharali so pirot. Mga tugang, magayunon po ang babasahon sa ikawalong aldaw kan sa tuyang misa novenaryo. Si Jesus, mga tugang, asinan sa iyang ina, ang sa iyang pamilya, nagigibo kan kustumbre kan panahon. Nagduduman sa Jerusalem, nagigibo, mga tugang kang kinaugalian. Kan pagbalik ninda, nawalat si Jesus. Asin paguna kan sa iyang familia, kan sa iyang ama asin ina, na si Jesus kay ribahan ninda, nakikipagkawat sana sa mga kakawat niya, alagad kan paghanapan na ninda, wara. Ano po? Dahil ninda palan kay ribahan si Jesus. Kaya nang ginibo ninda, nagbalik, hinanap si Jesus. Mga tugang, gusto ko pong isentro ang sakuyang paghurop-hurop duman sa gawi ni Santa Maria asin kan sa iyang agom si San Jose. Ang paghanap kay Jesus. Mga tugang, sa oral daw niya itong pagkabuhay, sabi nga ni, dahil katapusan ang satuyang paghahanap. Kan kita nabuhay digdi sa ibabaw nin daga, kadakol kitang pinaghahanap. Kan kita po nagklase na, naghanap kita nin kadunungan, kadakol kitang pinaghahanap. Asin kan makuata na so sa tuyang hinahanap, sa giraray, naghahanap na naman kita. Hanggang mga tugang, sabi nga ni, daing katapusan na paghahanap. Asin siring minsan, makamundo mga tugang, na sa tuyang paghahanap digdi sa ibabaw nin daga, nakasentro sana sa paghahanap kan kayamanan digdi sa kinabad. Paghahanap kan mga material na kaipuhan, malangani pagkaaga pa sana, ano na sa tong tigahanap, ihanap tatulos, so gamit sa pagtrabaho, hindi di so asadul ko, hindi di so tabak, hindi di so iyutulos ang ihanap ta. Hindi so cellphone ko, baka may nagpadarang Gcash. Ano ba? Hain, dakulon kitang pinaghahanap mga tugang. Sometimes, my dear brothers and sisters, we are looking for something, as in siring ito po, material na kaipuhan. Na yuman baga po mga tugang ini ang pinagtatawanin doon sa mga nakaaging pagbasa kang Domingo.
Na minsan mga tugang, ang satuyang paghahanap, nakasentro na sana sa mga bagay na kinabanon, sa mga material na kamugtakan, material na kaugmahan, kan satuyang arualdaw na pagkabuhay. Mga tugang, bako po maraot ang paghanap kan mga bagay na ito. Bako maraot ang maghanap mga tugang kikakanon. Bako maraot ang maghanap ki mga bagay na magtatao sa imunin komportabling pagkabuhay. Alagad mga tugang, day niya to paglingawan. Nalugod, tawang tanin prioridad ang mga bagay man na espiritual. Ang mga mas mahalagang hanapon itong mga bagay na mahalaga mga tugang. Makamundo minsan pag-isipon na sa paghanap niya to kan mga material na kaugmahan asin material na kayamanan, kadakol po kitang relasyon na napuputol. Bakong iyo po, kadakol na po relasyon ang napuputol. Enot mga tugang relasyon niya to sa satong kapwa. Dahil sa kagustuhan niya to nin kayamanan, kagustuhan niya to mga tugang nin pirak, asin man kayamanan kang kinaban, ano na po ang nagiging attitude niya to? Mga paslo na sa kayamanan. Kapasluan na mga tugang ang nangyayari sa satuya. Tigtawan ko nin doon na paslo. Ano nata paslo? Mga tugang, ganid na baga kita. Mga katiwala. Mga tugang, sa satuyang pagtubod. Bakong iyo po, nagiging nakasentro na duman ang satuya pong paghiling sa mga material na bagay. Hilingunin do po sa opisina, magka-opisina, anong nagigiribo? Grabe ang rarautan, tanganing mapa sa iya ang posisyon. Asin nyaon sa iyang posisyon, may kapangyarihan siya. Asin kung may kapangyarihan siya, mamanipular niya ang gabos. Kung may kapangyarihan siya, kaya niyang makua ang gabos. Bako sana mga tugang paslo sa material na bagay, paslo sa otoridad, asin siring mga tugang, paslo sa mga bagay na minaputol nin relasyon sa lambang saro. Makamandoon mga tugang paghisip-isipon, asin hilingon niya to ang kultura sa satuyang kapalibutan ngunyan. Dahil mga tugang, sa kagustuhan na makuhaan kayamanan, imbis so lola nagpapahingalo na, ano na po ang nangyayari sa lola-lolo? Apostolado. Kuyo po, apostolado. Ano yung Father apostolado? Nagataman kang apo. Para ataman na sana kang apo. Hain so ina, so ama, nyaon duman nagralarga. Binayaan so aki sa mga lolo-lola sa yaya kung kisay paman, na yukuta mga tugang ang nagaataman sa saindang mga aki. Day ko tigsasabi na sa laini, alagad pakahilingon taman po mga tugang kung ano ang mas mahalaga. Kung ano ang tama, kung ano ang mas maray, tangani mga tugang, masustiniranta ang satuyang relasyon. Ikadua, mga tugang, dahil sa paghahanap kang material na kamugtakan asin kaugmahan, say na po, hain na, ano na po ang napuputol, ano na po mga tugang ang napapabayaan. Minsan napapabayaan tanaan sa tuyang sadiri. Dahil na po kita mga tugang lamang nag-aataman kan sa tuyang sadiri. Kang iyan nga daraga, parong rosas, ngunyan, parong ano na daw, ang sudo na ngayon ni si May, dahil na lamang kang iyan nga daraga, magayon-gayon. Pero natawi ka nag-agom, makanuso na. Mga tugang, minsan makamundo, sa paghanap kan mga bagay na ini, napapabayaan tana ang satuyang sadiri. Napapabayaan tanang atamanon ang satuyang sadiri. Minsan nga ni, pirambes po ka mo nakabakal kibagong bado para sa saindong sadiri. Ang puro perminasan ng tigsusulog anas ukay-ukay. Iyo po, ukay-ukay na sana, mga tugang perme ang nababakal. Atamanon ng sadiri, mga tugang, magayunon ining pinapagiromdom sa sato. Sa paghanap kan mga bagay na ini, bako maraot, alagad lugod, mga tugag, tawan niya to nin prioridad man.
Mas mahalaga atamanon man po ang satuyang sadiri. Atamanon man po niya to ang satuyang buhay dahil sa buhay na ini mas lalo kitang makapaghihiras kan karahayan sa satuyang kapwa. Asin ikatulo, minsan mga tugang sa paghanap niya to kan mga bagay na ini, mga tugang ano na po ang nako-compromise ang satuyang relasyon sa mahal na Diyos. Mas tigtatauanin prioridad ang paghanap kan mga material na bagay kaysa sa paghanap sa relasyon sa kagurangnan. Kanako po seminarista pa, nagduman po kami sa mga harong-harong, mana po nanay, magbiblia rasal kita, ma-Bible study kita, ano ang simbag, pader alat na, may labahan ako, may tigsap na ako, mabinggungo na ako, matungit ako, dakulon mga tugang na mga kaulangan sa pagrani sa mahal na Diyos. Iyo ini ang makamundo, mga tugang, sa paghanap sa kayamanan asin material na kaugmahan, ining tulong bagay na ini, mga tugang, ang minsan data na nahahanap, napapabayaan, asin siring dai na mga tugang pinagtatawan nin prioridad. Magayunon, itong ginibo ni Santa Maria. Ano po ang sa iyang ginibo? Hinanap niya si Jesus. Kitang mga devoto, nagsusunod sa Diyos noon na pagkaherak. Iyuman ini ang magayuno na gawi, mga tugang. Hanapon ta si Jesus. Sain po? Si Jesus, dahil man sa na makukuha sa huruan. Si Jesus, dahil man sa na makukuha kung sain man mga tugang na simbahan. Alagad makukuata siya sa aki na si Jesus, sa mga maluya, sa pinabayaan, asin mga tugang, dae na nag-aataman. Magayunon ini na pinapagirumdom sa satuya. Hinanap ni Maria si Jesus. Asin ano ang nakuha niya? Aki na Jesus. Magayunon na simbolismo na sa mga deboto kan Diyos no na pagkaherak, mga tugang, maipahiling tapo ang satuyang pagdebosyon. Bako sana po, urual daw magparataram kita, for the sake of the sorrowful passion, have mercy on us. For the sake of the sorrowful passion, have mercy on us. Pero kita, paano kita mga tugang nahiherak? Paano kita mga tugang nahiherak sa mga tugang nyato na mas nangangaipuhan? Lugod ang satuyang pagsambit kan mga tataramo na ini, maisagibo nyato sa satuyang gibo arual daw. Hanapon ta mga tugang sa Jesus. Day na po kita magharayo pa. Punan ta po mga tugang, hanapon sa Jesus sa saindong mga harong. Nahanap mo pa daw sa Jesus sa saimong agom. Nahanap mo pa daw sa Jesus sa saimong mga aki. Nahanap mo pa daw sa Jesus sa saimong mga pagtaraning. Or nahahanap mo pa sa Jesus sa saimong puso. Nyaon pa daw mga tugang sa Jesus sa satuyang puso. Baka sa Jesus, day na nakakalaog sa satuyang puso, day na nakakalaog, mga tugang, nata po, pano-pano na sa satuyang puso. Kaya maski sa puso ta, day na nakukuaan kagurangnan. Baka pano-panoan sa imong puso kidagit, hinanakit, inggit, mga pagbasol, mga tugang. Magayunon ining pinapagirumdom sa satuya. Sa pagdalaw niya to digdi, mga tugang sa istaran, sa harong kan sa tuyang mahal na ina, nagpasiring kita digdi. Pinagtutukduan kita kan sa tuyang mahal na ina. Arog kan ginibo niya. Si Maria nagsabi, arog kan ginibo ko, hanapa manindo si Jesus. Hanapa manindo an kagurangnan. Tanganing siring, mga tugang, mauli kitang maugma, mauli kita, pinagpala asin nyaon ang biyaya, nahanap ta si Kristo, bako sa nasahuruan, alagad sa lambang saro na nyaon digdio. Asin man sa lambang pag-ulita, makuataan kagurangnan, bako sa nasa loob kang simbahan, alagad sa mga nagtitios,
nasa kadipisilan, asin mga may pinagaagihan na katibaadan. Hagadon niya to ki Santa Maria, na arog sa iya, day nagtunong hanggang sa day nakuha sa Jesus. Arog man lugod kay ito ang satong maging attitude. Hagadon tambiyaya nin perseverance sa paghanap kay Jesus, day kita maguntok, padagos na magpamibi, magtiwala, asin lugod, ang biyaya, makuha ta mga tugang, lalong-lalo na sa pagdalaw niya to sa harong kan sa tuyang mahal na ina. Amen. Matindog po kamo. Agado niya to sa satuyang kagurangnan, amang mayrako na iwara sa satuyang mga kaipuhan, sa lambang paghagadan sa tong sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa maong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa maong pamibi. Ang bilog na simbahan sa Kinaban, urog na digdi sa Diocese kan Legazpi. Tanganing maipahayag ang lokal na simbahan bilang sakramento nin pagkamuot sa mga dukha, mga pamilya, asin mga jóvenes, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang gabos na mga lideres sa estado asin sa saradit na simbahan ni pagtubod, tanganing mabilog ang mga nasasangkuban bilang mga Kristiyano na naglilingkod sa misyon kan simbahan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang gabos na mga plano asin kamawotan kan dayusisan pastoral plan, maghinguwa na mautob asin maging parte sa pag-uswag nin pagtubod asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang gabos na mga nagdidiboto kay Birhen Maria bilang Nuestra Señora de Salvacion, tanganing ampunon kan mahal na ina sa iyang pagataman, asin mamatayan ang kaligtasan sa hawak asin sa kalag, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Mamomoto na Ama, tabangi kaming makasaro kay Kristo sa paagi kan sa iyang ina na si Virhen Maria. Nangugon mi an sa iyang tingog, asin arugon mi an sa iyang mga padara, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukop. Diyos nin gabos na dinalang, unita sa imo pagkamatinao, nagako kami nin tinapay na idinudulot mi sa igimo. Bunga kandaga asin kan gibo kan mga kamot nin mga tao ini magiging para sa tinapay nin buhay pag-umaon ang Diyos sa inuumaw ka kagurangnan, Diyos nin gabos na dinalang, unita sa imo pagkamatinao, nag-ako kami nin arag
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa kuwasin sa indong atang magkanigong ako unin Diyos, amang makakamhan. Ako ang malugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyan ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, paki ako ay ining mga atang kan samong debosyon, as sinwarasan na kaming nagrurumdom kan gawi, nin labi-labing pagkamuot kan sa imong aki, magpapusog kan paarog ni Santa Mariang Virgen, sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na ding kasagkoran, asin sarabay na mag-omaw, magrukyaw asin magharubay sa imo, sa kafiesta ni Santa Maria, danay na Virgen, ipinangidam niyan bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo, siring man danayan kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya ang liwanag na ding kasagkoran sa kinaban, sa Jesucristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya nag-uumaw ang mga angheles kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes as kan kalangitan asin mga palada na serafines, sarabay na nagseselebrar sa kaugmahan, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, an samong mga tingog sa kaugmahanin mga magkairiba na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga upo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurayan, Osana, Osana, sa kaitasan, Osana, Osana, sa kaitasan. Panadamang naligid, sa ngaran kang kagurangnan, Osana, Osana, sa kaitasan, Osana, Osana, sa kaitasan, Osana, Osana, sa kaitasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, asinan gabos na linalang na inaataman mo maninigong nag-uumaw sa imo, hulitas sa imong aki sa mong kagurangnan ni Jesucristo, sa bagsik asin kusog kan Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos, asin day ka naguuntok sa pagtipong kan banwaan para sa imo, tanganing poon pagsirang, sagkod pagsulnop kan saldang, malinig na atang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan kami nakikimaherak na nag-aarang sa imo, na ining mga atang na dinarami sa imo tanganing mabindisyonan, papagkanigo ang pabanalon, kan iyuman sa ng Espiritu, tanganing maging hawak asing dugo, kan sa imong aki sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Sa iyang pagbuot, sineselebrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya ipaubaya, nagkuaning tinapay, asin pagpasalamat, pag nagbindisyon, binaak, asin itinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kay ni. Tenyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maning kali sa sin pagpasalamat sa imo, nagbindisyon asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni.
Taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa sako. Ipagrukyaw niya ito ang misteryo na sa tong tinutubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamaretaga mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sa na Kaya kagurangnan kami na nagroromdom ka nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, asin kan makangangalas na pagkabuhay liwat patin pagsakat sa langit, siring man kaming nagahalat kan sa iyang ikaduwang pagdato. Nagpapasalamat na nagdudulot sa imo kay ning buhay, asin banal na sakripisyo. Lilinya namimibi kami ang dulot kan sa imong simbahan, asin sa pagmidbid mo kan ostya na sa pagsakripisyo kaiyan, minawot mong maulian buot, itugot mo na kaming binabago kan hawag asing dugo kan sa imong aki, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan manlugod na sarong hawak asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon niya lugod kaming deng sagkod na dulot sa imo, tanganing kaiba kan sa imong mga pinili, makamtan mi an pamana, enot kaiba kan urog kapalad na Virhen Maria, ina kan Dios, ni San Jose na sa iyang esposo, kaiba kan sa imong mga santos apostoles, asin mamuraway na martires, patin gabos na mga santos, sa danay nindang pagsurog sa atubang mo, nagsasarig kaming matabangan. Ining ostya kan sa mong pakikipag-ulian, namimibi kami kagurangnan, makapauswag man lugod kan katuninongan asin kaligtasan sa bilog na kinaban, an sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga, papagkan ni guang magsarig sa pagtubod asin pagkamuot, kaiba kan sa mong surugoon, si Leo 14 sa mong papa, asin kan sa mong obispo si Joel, kaiba kan gabos na obispo asin gabos na klero, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayan mga panuga kay ning pamilya na binuot mong makiatubang sa imo, maugayo nama kay raking pagsararoa sa imo ang gabos mong aki sa inman sinda nakawarak. Ang mga tugang niya mong gadan, asin ang gabos na mga nagpapagaya-gaya sa imo na nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong ako sa imong kahadean. Nagalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano sagkod paman kan sa imong kamurawayan. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan sa paagi niya, iwinawaras mo ang gabos na karahayan sa kinaban. Uli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduhan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Nayaon sa langit, kabananon ang ngaran mo.
ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiring sa langit, sa mong kakanon sa aldaw, itao mo sa muyang niya, asin patawarin mo kami sa samong pagkakasalan, siring na pinapatawad na mo, kahit mga nagkakasalan sa buyan. Asin hare kami pagdarahas sa sunod, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya moan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan. Asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat kan maugmang paglao mansin pagdatog, kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulitas sa imoan kahadean, asinan kapangyarihan, silimanan kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indoan sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hari paghilingan sa mong makasalan, kundian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kang kagurang nandanay na mapasaindo sagkod paman. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po kamonin katuninongan. Peace be with you po. Peace be with you po. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan, kan kinapan, kaharaki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, kaharaki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, awi kami, dit ka Panginoon. Mga tugang uya sa Jesu Kristo, anak ni Virgen Maria, ang kordero kan Diyos,
Ang nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo anay kamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumay. Mga tamanon kita kan hawak asin dugo ni Kristo sagod sa buhay na daing kasagkora. Amen. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay pinasmasan. Hinatid, inialay, buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Basbasan ang buhay naming handog, nawa'y matulad sa pag-aalay mo. Buhay na laan ang lubos sa mundong sa pag-ibig ay kapos. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinati tinialan. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Marapatin sa kapwa maging tinapay, kagalakan sa nalulumbay, katarungan sa napi, at kanlungan ng bayan mong suwi. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinati tinialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinatid inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan.
magsasalong walang hanggan. Mamibig kita. Kagurangnan warasan sa imong simbahan, na andalan kan Ebanghelyo na pinakusog kan bagsik ining sakramento, masingkat na maglakaw sagkod na makaabot sa maugmang pagkamit ning katuninongan, na mamuraway ng pinapakinabangan sagkod paman ni Virhen Maria sa imong mapakumbabang surugoon, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules vini hebe, a te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum vale. Advocata nostra, ilus tuos, misericordiae oculos, ad nos converte, et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium oscende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, O dignibus amor promissionibus Christi. Oremus, omnipotens and Pater Deus, qui gloriosa Virgines Mates Mare corporis et animam, o dignim filitui abeticulum opicemere returi Spiritus Sancto cooperati preparasti, daut cuius commemoratione leitamus, eius pia intercessione extantibus males, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Matukaw po muna. Maray na hapon tabi Diyos, maray na hapon po Sinduga Boss. Viva la Virgen! Viva! Parakpakan tapuan, mahal na ina. Asinan mga aking ni ina na mga nakapula, kadaklan. Hali po sa manlain-lain na parokya digdi po sa Diocese ni Legazpi Divine Mercy. Salamat po sa indo minsan harayo, anhuruan, asin hapon na, yaon po kamo digdi subago, so iba subago pang aga, yaon na po digdi. So salamat po kansidong sakripisyo para kay ina, asin bahala naman po siya na bukas sa indo kan burabod nin biyaya sa Jesucristo. Salamat Father Francis for organizing your group na makapag-sungko kina sa mga aldaw na ininin no binaryo. So, Giraray Father Francis, thank you for presiding the Mass and preaching. Parakpakan tapuan sa inyong spiritual director. Siring man po, ayaw po digdi na Sagrada Familia Community sa pamamayo ni Father Luigi. Father Luigi, thank you. And Father Chris and Father Mike, ang sa inyong mga pag-iriba. Salamat po. Minsan yaw na po sinda digdi, mabuelta pa sinda sa ibang aldaw para sa indang taonan
na pilgrimage digdi bilang komunidad. Ano po? Yan po sa anibasin da digdi. And syempre yan po aki kan huruan si Father Sherwin. Thank you, Father Sherwin, na sinsay mong pag-iriba. Salamat po. And sa nambang saro po digdi sa Indo, salamat po kan sa Indong presensya. Na gusto ko lang dikit na update ang harong ni Ina sa pagtarabangan ta, sa pagpadaba ta sa iya, napapakaray ta po. So kung bako manini sa pagpadaba kan mga devotos ni Ina, pag makulog sa harong niya digdi soroan, di man po idig mahahaman ang mga arog kay ini. Bagong santuario, ini bilog na santuario po digdi. May bagong ilaw kita, may ceiling fan. So gabos po iyan, bunga kan sindong pagtao, kan kamo nag-attender kan horoan musical, kan naghiling kamo kan horoan musical. Gabos na nakainin kan horoan musical, ang istorya kan walong milagro ni Ina, day paano? So ma-stage po girare kita, hopefully this year sa December, bago po mag Immaculate Conception Solemnity. So hilingon ta po, bago magbukas ang Marian Jubilee sa tuyang diocese. Kasabay po kan nabuksan na Diamond Jubilee or 75 years. So nakakatabang po kamo digdi, asin salamat sa mga alkansya. May nahiling ako digdi, may nag-offer po nin alkansya. So mga Mayo pa po, pag uli nindo, pwede kamong magbalon nin alkansya. Tayong otro taon, pag buwelta nindo po digdi, may pasalubong kamong alkansya. Siyempre, may laog na. You know? And igwa po kita, kung gusto po nindo magtabang, igwa po kita nin raffle for a cause, ang bag ko sa harong nin mahal na Ina. Sa December 31 po ang draw. Ang prizes, 25,000 first prize, 20, 15, tapos 25 na 1,000 pesos na consolation prize. Pag nanggana po kamo, igwa na kamong idudunar, giraray. 25,000 tulos ang first prize, idudunar nindo sa arong nin mahal na Ina. No? So, ngata po kita nagpapakaray kay ta, ma-celebrate kita kan Marian Jubilee. 250 years na kan debosyon. 50 years na kan pagiging diocesan shrine. 50 years kan pagkorona sa ni Cardinal Sin. 50 years kan pagiging niyang patrona kan bilog na albay. So next year po iyan. Kaya magayon na ang aabutan nindo po digdi next year na harong niya, mas magayon. Mas maayos, PWD and elderly friendly. Hopefully next year, iguana, so bago nahaadit po ako, mauran po baga. So pagsakat, pagbaba, lalo pagbaba, paluway-luway. Hindi kung sa iba sutod, nagkukubog-kubog na pagbaba. Pero next year, hopefully, igwa na po dyan na elevator. So masakay na sana po kamo. Hanggang langit. Bako sa hanggang second floor, hanggang langit na elevator. So, yan po, pangarap ta iyan, pero pinapangadyan ta po yan. Asin konkretamente, kita nagpapabulos po dyan, lambang saro po sa to, nin sakripisyo. Nin kapagalan gikan sa pagpadaba sa mahal na Ina. So, iyan po, andaman ta po, and salamat po kan sa indong kooperasyon. Kung mayo pa po kamong kailang saradit ang mga letra duman, Silyab newsletter, yaon po duman ang mga detalles po kan mga maabot pang mga aktibidades. Asin, kung igwa po kamong Facebook page, follow po nindo, Horaan Church. Yan po sa tuyang aran. Sa Giraray, salamat, dahil na akong nalingawan. Dahil na. May souvenir siya po dyan, kung mayo pa kamong mga novena booklet, so arog po kaini, available man po dyan. Ano po? So, yan man sana po. Giraray, thank you, fathers. Thank you, brothers and sisters. Viva la Virgen! Subuot po na mag-alkansya para kiina 100 apuan kada saro. Sa next year na pagbalik ta, kung gaanas po ini may alkansyang daradara, magayunon baga po, tabang ta digdi sa harong ni Ina. Ano po? Iyon na sa nang i-offer ta. So baka may mga tada-tada baga po, i-alkansya kaysa nagbabarag-barag po. Sa pagbalik ta po, digdi next year, may dara kitang alkansya, nakulaw na ining tabang po sa digdi po sa harong ni Ina.
Siring man po sa September, paisi ko lang po sa mga Divine Mercy devotees, maghirilingan po kita sa September sa Peña Francia. September 27 po ang pilgrimage ta, pasiring po duman sa harong naman ni ina ni Peña Francia duman sa Naga. Ano po, mapon po ang activity duman sa Naga, ala una. Kaya kung makahali po kitang amay, pasiring duman sa Naga, mas magayon po. Ano po, hanggang alas 5 po ang activity ta duman sa Naga. It's a regional activity po kang Divine Mercy. Kaya bako man sana po mga taga Diocese of Legazpi, bilog pong region, nyaon duman, dakol po kitang mag-iiribahan sa pag-umaw man sa satuyang ina patrona kan Bicolandia. Salamat po sa Saint Dogabos, mga tugang. Sa giraray so alkansya po, yaon digdi sa gilid. Matirindog na po kamo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Sa pangataman kan sa tuyang mahal na ina Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo asinan sa indong mga namumutan, kanama, kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Palakpakan niya to mga tugal sa tuyang mahal na ina.